dia, bon dia, querido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora educativo Radio Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè meinta. Nos ke sa homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat i ku ta duna un aporte na adelanto di nos komunidat. I esun ku ta papiando ku bo awe meinta ta bo sirbidor Angel Barsi. Saludando bo y deseando bo un feliz, feliz meinta. Cu Dios bendiciona bo ricamente. Dios bendiciona bo famianan tur aki na Corsou y rond mundo. Nos ta transmitiendo for di Willemstad, Curaçao. Riba e frekuensia di 92.7 FM. I huntu ku nos awemente nos tin e simpatisísima presentadora number uno di momento, Gerda Bon Mucha Today. Nomber mucha kai. Aleluya. Gerda, bo ku e smile tradishonal. Sí, claro. Bon dia Gerda, Dios Sí. bendiciona bo Bon dia. ricamente. Sí, danki, igualmente. Di Kon ta ku parti. e produccion? Kon ta ku e e CD ku bo ta bezig kuné? E ta den forno. E ta den forno. Sí. Ese dice ki nos ta haya pan cayente, Sí, bolo sigur, riba sigur. mesa. Ke men ya a a kon ta bisa kniet? Manse kaba. Ah, manse kaba. Sí, antes ta den Seca forno. kla, ta den forno. Yes, Wow, yes. hopi leu. Ah, sí. Ey, pero hablando, bo sa, antes mi ta, mi mes tabata traha pan. Anto berdad, e, e momento ku bo ta, bo sa, e ta isigí tur su, su ingrediente, tur lokual, mansamento, pero berdad, ora e bai forno, Ta rapidamente. Ta kla ta. Awel si. Si, un felis felis djabierne. Ku Dios bendishoná kada un oyente balioso, fabuloso i eksitoso di Radio Delta na un manera masha masha spesial riba e gran dia di awe. I dushi no ku nos por bisa tur dia ta un gran dia. Sí, pasobra nos por proklamá e bondat di Señor tambe riba e dia aki. I nos ke rekordá tur nos nos oyentenan ku tin masha motibu mes pa ta agradesido. Pues nos ta bolbe bisa atrobe, sea semper kontentu. Ruman Barsi. Sí, amèn, amèn. Kiko bo por bisa nos awe mahinta? Ate ta bini. Kiko Dios ta bisa nos den su Palabra tokante muchanan? Mi sa ku Ruman Barsi sa, maske ta un un kos chikitu asina di e muchanan. Bon, ya, tur Nos hende konosé e muchanan. teksto ei. Hesus ta bisa, Laga e muchanan bini serka mi, pasobra ta di nan e reino di Dios ta. Sí. Anto nos mester ta inosente wanneer muchanan, ya, pasobra ta asina e Dios ke pa nos ta. Juist. Anto bo sa, mi ta mira e parti tambe ku nos mester mira nos muchanan eigenlijk manera Dios ta mira nan. Ke men di ku amor. Amen. Esei ta nifiká nos tin ku stima nos muchanan, Nos tin ku wak lo mehor pa nan i kòrda nan ta wak riba nos. Ta nos ta esunnan grandi, ta nos tin ku duna e bon ehèmpel. Anto nos tin ku kòrda ku mañan ku Dios ke ta nan ta esunnan ku ta bai profilá riba nos isla. Sigur, sigur. Sí. Ta nan ta e lidernan di mañan Dios ke. Nan mester hopi atenshon tambe, no? Sigur. I mi ta bisa hopi, hopi amor. Hopi hopi amor. Sí, asini. Bon balaga. Danki ruman Barsi, nos tin nos invitadonan kla kaba kinan huntu ku nos, pero nos ke laga nan skucha tambe e lema di aña ku tur siman nos ta lòs'e. Bon, i awe tambe no ta falta esei. Nos ta ban p'e? Ban p'e koro. Den aña. No, no, no. No. Meskos. Meskos ku den aña binti 23, den aña 2024, ku Kristu Hesus na kabes di mes, nada no por bai robes. Asina. Wow. Sí, hopi dushi pa bisa e lema ei, pasá e ta enkurashá nos. I dor ku nos a eksperensiá aña pasá kon bon el a bai. Ku Kristu Hesus nos ta sigui dal bai kuné. Awe mainta den nos ke sa pa nos un gran plaser i onor pa risibí serka nos tres representante di Fundashon Ora pa Muchanan Uní. Awor, bo sa, ora mi ta lesa e kos ei, mi tin a sigui kasi mi por bisa tambe Fundashon Ora pa Muchanan Uni. Sí, e fundashon aki tin komo meta algu masha spesial i bunita na bienestar di nos muchanan. Nos a kabi tende awor, nos muchanan ku Dios ta balorá asina tantu. I nos ker yama bon bini na señora òf yefrou Rubiela Tilman, señora Darnella Martes Chahun, anto nos tin un mas invitado tambe, sinta bo muchanan. Anto su nomber ta, atel aki, Gwendolyn Louteria. Ta spera mi a bisa nan tur bon. Ken ta bai kuminsá introdusí su mes? Sí? Anto bisa nos algu di e fundashon ku su nomber asina bunita. Oké. Oké, ami ta Rubiela Tilman. En prinsipio mi t'ei aki nan, nos ta. Nos ta traha huntu ku awor aki ku Fundashon Ora pa Mucha, entre otro SAC, pero mi ta bin spesifikamente di parti e proyekto Un Komienso Nobo, kual ta e proyekto di gobièrnu huntu ku Marina Kazerne. Ta un proyekto interministerial kaminda nos tin hóbennan di diesocho pa binti kuater aña ku ta bin serka nos pa un preparashon. Anto durante un aña largu nan ta haña guia serka nos na Marina Kazerne. Anto den e periodo ei tambe nan ta bai diferente leerwerktraject pa asina nan por finalisá ku un trabou. Muchanan di kuantu aña? 18 pa 24 aña. Nos ta papiando di No se hóben. papia di mucha mas. Ya, hóben. Hóben. Sí. Hóbennan di Sí. 18 pa 24 aña. Ah, ok. Anto ku ta hóbennan eigenlijk ku nan ta kai for skol, kisas nan a kometé un delito chikitu, anto nos tin e proyekto aki spesífikamente pa nan. Sí. Bunita. Anto kon bo sa ta drenta den kontakto ku e muchanan òf ta nan mes ta bini òf bo san ta bai en buska? Bon, e hóbennan nos ta nos ta hasi diferente propaganda via di Facebook, nos ta bayendo diferente radio emisora, televishon, informá otro skolnan, pasobra di mes bo tin sierto bo tin dropoutsnan tambe. Klaro. De skol tin kontakto ku e hóbennan aki. Anto di mes partinan di gobièrnu tambe. Porque ta un proyecto interministerial, dus bo tin diferente parti di gobierno tambe cu tin contacto cu e hobennan aki. Anto asina nos ta haña nan den e proyecto. Sí. Anto con e reaccionnan ta? Loke ta pasa ta eigenlijk ta un tiki, ya, nos tin e hobennan cu ta bin dor cu e proyecto ta hunto cu Marina Kazerne. Anto un hoben ta pensa cu ok, asina mi drenta den e proyecto mi por bira un militar. Pero esei no ta e kaso. E kaso ta ku bo ta bin den e proyekto pa bo por siña disiplina, siña traha huntu, siña dominá bo emoshonnan. Anto di mes pone bo metanan pa logra den futuro. Anto nos meta ta pa un hóben por pasa e trayekto aki, p'e por traha riba su kompetensianan, su puntonan fuerte, e puntonan ménos fuerte tambe. Bòltu nan hasi nan fuerte, anto pa na final e hóben aki por skohe un fishi, bai un un stage, nos ta pone entre komia stage, pasobra e ta siña on the job, e ta haña diferente lèsnan trahando, anto na final e tin ku terminá ku un trabou. Kon largu un preparashon asina ta dura? Bon, e proyekto mes ta un aña largu, e ta wòrdu partí den dos, dus bo tin kuater luna ku ta un sociaal vormingstraject ku nan ta pas'é den Marinekazerne. Anto despues di e kuater luna ei nan ta bai e sobrá lunanan den un leerwerktraject. Anto einan nos a nos tin nos e señora Gwen Leuteria ku ta hasiendo e parti di leerwerktraject. So e hóbennan ta skohe diferente direkshon. Dus nan por skohe den bou, tin nos hóben mucha muhénan ta skohe pa bai traha den parti horeca òf mucha hòmbernan tambe bartender, waiter. Anto asina tambe nos ta drenta den kontakto ku señora Darnella di Fundashon SAC eigenlijk, ku ta kai bou e fundashon Ora pa Mucha. Awor dikon kazèrne? Kiko ta e meta di kazèrne den e proyekto aki? Bo sa, en prinsipio e tabata for di den pasado ku tabata tin e parti Sociaal Vormingstraject, dus ta un kombenio di gobièrnu di Kòrsou huntu ku Marina Kazèrne. Anto nos ta nos ta haña e servisio di nan. Dus e servisio di e parti training, dus e muchanan ta hasi. Mayoria kos mesun kos, mayoria training tur esei na mesun kos ku un militar. Sí? Sí. Ah, ya, di disiplina. Juist, de parti disiplina. Dus tur esei na e muchanan ta ya. Zowel mucha muhé as mucha hòmber, Sí. mucha hòmber as mucha muhé. Sí, Dus nos e tin grupo di. militarnan ta envolví Sí, den nan e ta lesnan? envolví. Sí, esei ta Oké. nos kadernan. Nos tin un grupo speshal ku ta di train pa traha ku e hóbennan aki, kual ta bayendo hopi bon tambe. Nos tin grupo di mucha muhé plus mucha hòmber. Awor aki na diesnuebe di ougùstus nos ta bai kuminsá ku un grupo di mucha muhé. Pa nos haña mucha muhé tòg ta un tiki difikultat, pasobra nan ta mira kisas por ta Marina Kazèrne, nan ta pensa por ta ta kosnan di hende hòmber so. Anto por tin hopi mucha muhé tambe ku tin yu. Pasobra nan ta un tiki mas fèntjes, nan ta preferá, ey no, mi ta bai buska un trabou. Te awor aki na e momento aki ku nos tin hóbennan riba lista pa kuminsá ougùstus ainda por tin nan ta tòg mira, e e, por ta mi ta bai buska un trabou tòg. Sí, pero te esei awor ki ta e oportunidat bèrdat pa laga nos bisa instruí nan òf ya duna nan e informashon ku tòg tin e posibilidat pa nan tambe. Sí, sí, esei esei ta sigur, esei nos ta purba hasi konstantemente. Dus na momento ku un hóben registrá serka nos, nos ta bai un kòmbersashon di motivashon kuné. Oke, sa tambe kiko ta su meta. Kiko e ke logra? Dikon e ta registrando serka nos? Pasobra esei ta importante. Nos no ke niun hóben ku ta wòrdu obligá. No. Niun hóben ku mama a skibi su nòmber paso e tin ku bin. Dus nos ta ègt bai kòmbersashon ku e hóbennan aki wak kiko ta nan puntonan. Pasobra tin un motibu dikon el a registrá, tin un motibu dikon el a kai for skol òf tin un motibu dikon el a kometé e delito chikitu ku nos ta bisa aki. Ya. Dus esei nos Nan ta ta nan ta hasi. un rekompensa? Sí, nan ta haña un rekompensa te ainda nos ta pará na sinku shen florin ku nan ta haña di Pa luna? rekompensa pa luna durante un aña largu ku e hóben ta den e trayekto, pero nan nos bisa entre sinku shen pa shete shen i sinkuenta. Na momento ku nan ta den Marina Kazèrne mes tambe tin parti beloningssysteem ku e hóben ta funshonando Bo sa fuera di e expectations Hopi nan. bon. Aha, anto nan por haña algo extra tambe. Dus nos Sí. ta beloon nan tambe ke sí. Sí. Anto wat betreft materialen bo sa mester sòru pa esei nan. Sí, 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 sí. Dus hopi nan ta haña tur kos, nos ta wòrdu Sí. bon tratá na Marina Kazerne. Bon, Sí. esaki kisas ta meneer laga nos bisa un follow up riba e hecho ku ta parse ku tin hopi dropouts ultimamente i hopi laga nos bisa hobennan ku ya Ya, dropouts mes, no? Nan nan Sí. ta neglisha e baimenti skol. Sí, nan Mas ku wanta sierto ya, kaminda. ta bini e fenomeno a mene a lanta, no? Sí, el a lanta. Loke ta pasa ta e e e e kas, kas, E e famia. motivashon, sí, e parti soshal di e hóben. Kon ta Ambiente karga kuné, tambe. e ambiente, kon ta Ya. karga kuné. Por ehèmpel, ami ta lanta meinta, por ehèmpel, dia mi ta chikitu ku un doló di kabes, mi mama ta bisa mi, no, bo ta bai skol. Jefrouw ta yama mi si bo bira malu. Sí. Pero awor ki un mucha mama t'ei, mama tin ku traha. Juist. Dus E ken ta atenshon. supervisá? Juist. E tempu. E tempu, juist. Tur eseinan ta hunga un ròl. Anto ora e hóbennan bini den trayekto serka nos bo ta mira e parti motivashon ta hopi abou. Dus konstantemente nos ta keda trèk, trèk, trèk. Kosnan básiko ku un hóben mester sta tin ora na un edat di diesocho ku bo ta bisa ey e mester por ta un tiki mas zelfstandig, e hóben aki no ta fásil. Dus si. Si, hopi Ya, positivo. kuantu, kuantu, kuantu laga nos bisa alumno tin awor aki aktualmente kaba registrá? Registrá ku a pasa den e trayekto? Si. Ok, nos tin, na mi bisa esaki, nos tin sinku grupo ku a pasa kaba den e proyekto aki, kual kuater di nan tabata mucha hòmber, anto kuater di e gruponan tabata mucha hòmber, un tabata mucha muhé. Nos ta tuma un promedio di mayoria bia nos tin entre diesinku pa binti hóben. Di mes bo tin nan ora nan drenta, nos no ta obligá niun hóben, pero bo tin nan sierto faktornan di bida di kas mes ta trèk nan saka nan for di e proyekto. Sí. Anto einan nos ta keda ku e parti motivashon pa nan tòg por logra. Dus bo ta haña ku nos ta end up por ta ku diesinku hóben, dependé. Sí. Último aki nos a nos a kaba tòg ku dies, dependé. Sí. Kon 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 e bai kon e ho kon motivá e hóbennan ta, kon e grupo, e samenstelling di grupo ta fit den otro. Sí. En kuantu aña boso a tin? Kuantu tempu boso a tin bezig kaba ku e proyekto aki? Nos a kuminsá na mart binti 22. Nos a Ok. kuminsá ku e proyekto aki. Anto, sí, awor aki nos ta drentando nos di dos, sí, Sí. pa tres aña, sí. Bo sa mira e nesesidat a lanta. Dikon e nesesidat a lanta pa forma un proyekto asina? Esei por ta debí ku famianan ta deteriorá na Kòrsou, ya tin men mas famianan ta laga nos bisa kibrá, ya. Anto pa es motibu ei. Tin ménos, laga nos bisa, atenshon pa e hóbennan na kas, ya, i mas dropouts, ya. Nos por bisa ku den nos komunidat, ya, tin mas divorsio, mas famianan kibrá, ya, ku ku ántes. Sí, mi ta kere e personanan ku a trese e proyekto aki pa nos a hasi nan onderzoek hopi bon riba Kòrsou, anto di sa ku oke nos tin mester di dje. No senso sí. No, no, mi no por bisa, no. Ok. Mi no por bisa esei, pero sí ku souiso a wòrdu hasi un, un, Investigashon. investigashon, anto ku a yega na e proyekto. Anto kòrda den pasado nos tabata tene e kaba. Dus nos tabata tin e sociaal vormingstraject aki na Kòrsou kaba. Ja. Dus awor aki mi ta Ok. kere gewoon un versterking anto pa nos Sí. sigui. I bo Anto santi nos tur tei pa, eksperensia. juist, anto nos tei pa bai mas aña Sí. tambe. Mane awor e juffrouw ta bisa asina aki ku no ta obligá e hopi. Ta bèrdat, no ta obligá. Of ta paso su mama inscribí. Pero mi ta kere mi, segun mi, mester tin un balansa berdad den e parti ei, e parti di motivacion. Paso tin ora berdad, manera juffrouw ta bisa, bo no ta fors'é, pero tog di sigui motiv'é, su smak por ta lanta si van, hepa, tin algo otro. Sí, sí. Sí. Anto esei nos ta hasi tambe, nos no ta obligá niun hoben, dus tur hoben ku ta bin serka nos ta paso su eigen wil, paso e ke. Nos tin hoben tambe ku ta yega serka nos asta e promé dia, e dia ku nos ta kuminsá ku mama a obligá òf mama a por ta asta gaña bis'é, ey bo ta haña 2000 florin por ehèmpel, nan ta bini, pero nos ta bai saka afó kiko ta su motivashon interno, dus kiko e mes, su propio motivashon, kiko e mes ke logra. Anto einan nos ta versterk'e. Anto einan bo ta haña ku e hoben maske kon duru e proyekto ta, pasobra tin dianan ku e ta hopi fuerte. Pasobra bo tin ku bo ta enkontrá bo mes. Bo ta trahando riba bo mes. Bo no a kustumá ku un hende ta bisa bo, ey, bo tin ku kore òf bo tin ku ban awor aki òf mester ruim òp, mester limpia. Pasobra bo no a kustumá. Pasobra bo a kustumá por ta lanta, drumi, kome, playstation. Anto awor aki bo tin e struktura, bo tin e regla ku bo tin ku mantené bo mes na dje. Anto na momento ku e hóben sa kiko e mes ke logra, einan e ta bira fuerte. Anto einan nos por sigui, einan nos por yega final. Ya. Jufrounan ta ripará tambe ku tin hopi influensia bou di hóbennan. Ke men di manera un hóben asina ta bin segun boso a hasi research ku nan ke eseinan ku nan ta influenshá dor di otro hóbennan. Laga nos bisa negativamente, laga mi menshoná esei. Sí, nos ta nos ta mak mei ku ya tantu negativo komo positivo. Anto esei nos ta papia over di dinámika di grupo. Ora e hóbennan bin serka nos, souiso bo ta haña esnan ku ta e headmannan, esnan ku ke ke bisa ey ta ami no hasi wega ku mi pasobra den mi bario ta mi ta kende. Dus bo ta haña nan tin ku bini pa nan prueba nan mes tòf, si, pa niun hende no kue kek riba nan, un style asina. Anto nos tin hóbennan ei ta bin, pero. Como ta bisa, tacticamente nos ta traha cu nan tambe. Bo sa sa con pa deal cu nan. Juist, juist. Anto nos ta bolto semper e negativo den positivo. Hopi bo. Dus tin dos manera pa bo bisa algo, bo por bisa e negativo o bo bisa e positivo, pero ta e mesun cos. Tremendo. Pero con bo ta bis'é, con bo ta atende cu ne. Dus einan tambe, Ya. si, nos ta logra cu nan. Awor nos tin un mas invitado, nan tur, nan ta tres, anto nos kier a laga señora Darnella Martis Chahun, si, nos ke laga tene, nos ke tene su bos. Si, nos ke gradisí juffrouw, danki, interesante, si, hopi importante, si. Si. Sí. Ok. Sí, mi mi parti di e proyecto aki ta Sí. door cu mi ta dunando les na nos organisacion cu ta Fundacion Ora pa Muchanan Uní. E fundacion eigenlijk ta un fundacion madre, anto bou di dje nos ta duna cursonan tambe di horeca. Anto esei nos ta hasiendo, so e organisashon Fundashon Ora Pa Muchanan Uní mes tin 43 aña di eksistensia. Anto bou di dje nos tin e grupo Servisio i Arte Kreativo ku ta duna lès di horeca ku tin 30 aña di eksistensia. Anto einan nos ta duna lès di kòki, waiter, bartender, hostess, diferente otro pastry. Anto dor dje esei nos a bini den kontakto e ora ei. ku e grupo di e trayekto aki ku a aserká nos pa duna lès pasobra dor di un di e alumnonan ku ta serka nos ku a kaba ku a gusta kon nos ta risibí nan den nos seno. Anto ora el a hasi e propaganda ei anto ku nos a bin yega serka e trayekto di un komienso nobo. Hóbennan di ki edat nos ta papia di Nos ta dje? papia di hóbennan ku ta bini serka nos. Nos tin di for di hóben for dieseis aña, pero nos tin hende grandinan di asta setenta aña ku ta bin e kursonan ei serka nos. Bèrdat? Ya, sí, pasobra nan ta bin ora ei den e parti privá, kaminda ègt nan ta paga nan sèn e ora ei pa nan bin e kursonan. Ya, ta dor di esei. Sí, despensa, pa nos komprendé un asuntu bon, no? Sí. Relashoná ku e proyekto aki ku jefrou a kabi papia, bosan tambe ta forma parti di e e proyekto aki? Sí, nos ta forma parti, pero nos ta duna e ora e kursonan. Sa ta duna e kursonan na e, laga nos yama nan e alumnonan, sí, na e hóbennan. Dami splika bon kla e ora ei, dami kuminsá for e komienso. Nos ta un fundashon. E fundashon ta kai, se e yama Fundashon Ora pa Muchanan Uní, e ta un opvangcentrum. E opvangcentrum aki ta tuma mucha di sero pa diesdos aña den voorschoolse opvang, kaminda nos ta tuma muchanan, por ehempel, chikitinnan, etcetera, prome ku nan bai skol, pero nos ta tuma muchanan di naschoolse opvang tambe despues di skol. Ke men einanan e ora ei e fundashon ta e kapa, manera mi a kuminsá bisa for e komienso, di henter e organisashon. Pero den e organisashon i bou di dje nos tin e parti di servisio i arte kreativo ku nos tin 30 aña ta duna lès e ora ei di hóreka. Ke men eigenlijk e fundashon tin un otro un bachi, un otro un kapa tambe bei dje, ku nos ta duna lès, pasobra ta un sentro e ta, nos ta usa e sentro ei pa duna lès di hóreka. Ah, interesante. Anto Ker dor disi, laga nos bisa, den e proyekto aki bo sta dunando lès tambe na e muchanan, e muchanan Na kazèrna? Sí, nos no ta duna lès na kazèrna. Nos ta duna lès den nos seno, ku ta nos organisashon. Na e mesun muchanan aki? Na e mesun hóbennan aki. Oké, nan ta wòrdu prepará tambe Sí, ora nan nan kaba e e trayekto na kazèrna, Sí. anto e ora nan ta bin den e parti di leerwerktraject serka nos. Anto einan e ora nos tin nos dosentenan ku ta duna lès. Anto e dosentenan ei ta duna lès di Kòki, waiter, bartender, etc. Anto tambe ora nan ta biniendo e lès, nan ta bin pa nan siña, pero nan ta wòrdu hinká den stage tambe pasobra den nos organisashon nos ta buska stage tambe pa nan. Anto despues di e stage nan ta keda nan e trabou. E meneer Barsi e kos ta un kos serio. Sí. E ta hopi grandi, mi E ta ta hopi grandi, aprecia, sí. sigur cu sí. Anto di otro banda tambe mi ta bisa eigenlijk no tin niun motibo pa niun mucha keda sinta bo e palo mas of keda sin haci Absolutamente nada cu no. of ta bisa no Ta tin un trabou. oportunidad, esaki ta Sí. un oportunidad di oro. Oportunidad di oro. Oportunidad di oro. Sigur, sigur. Un tremendo proyecto. Sí, Sí. anto pa Sigur, sigur. desaroya su mes tambe, no? Sí, mi ta imagina mi un hoben asina aki directamente ke caba e aña pasa Ya e ta kla pa drenta e merkado laboral kaba. Laboral, sí. Sí. Paso ora ku nan bin Bonito. serka nos, nos ta kuminsá ku e parti teoria ku nan, den un parti di dos luna nos ta pasa den teoria, nan ta hasi Sí. praktijk Klaro. interno serka tur e instruktornan ku nos tin. Anto despues di esei nos ta buska stage pa nan. Ya. Anto ora Hopi nan bon. bay stage nos ta keda controla nan durante di stage tambe. Seguro. Pero no ta Bon mes. stage so nan ta bay. Aha. Nan ta bay stage, durante di stage nan tin cu bin bek, bin feedback den nos seno Sí. pa nos sigui coach Sí. nan con ta bayendo cu Hopi stage. bon. Anto durante di e stage tan ta haya control di nos pa nos ta sigui bay bay wak con ta bayendo cu nan na stage. Sí. Pero tambe e organisacion Ku ta di un komienso nobo tambe tin su parti di kontrole durante di e temporada di Sí, stage. anto konsekuensiamente e kos ta duna un fruta masha bon mes, ya, ke men di Na e nan hobi. mester por logra. Sí, No tin nan niun mester por motibu. logra pasobra no tin motibu pasobra nos ta Juist. keda ke kontrol ke tu bai seka nan, anto tambe nan ta sigui siña mas kos tambe. Sí. Pasobra ta ora bo bai den e werkveld ku bo ta bezig ku hende, so bo ta trata ku kliente, Sí. Bo ta bezig ta traha, por ehèmpel, den kushina, pasobra nos tin kòki tambe, ku nan ta bezig ta haña e práktika, anto nan ta bin bèk vèlt bin bisa nos a bai tal sistema òf no a bai, Sí. nos ta coach nan internamente, anto nan ta Sí. bolbe bai bèk e ora ei pa nan por Sí. bai. Ehersé e ora ei e lokualnan ku nan a siña serka nos. Awor mi tin un pregunta un tiki delikado, no? Manera hóbennan ku a kai será, tin posibilidat pa nan tambe? Sí, mi por laga mi otro kompañera ku ta den e proyekto e ora ei. Sí, bisa e juffrouw su nòmber. Sí, juffrouw tin algu mas serka e ora ei. Sí. Felis mainta na boso. Danki. Sí, igual. Sí, danki. Mi ta introducí mi mes, paso e proyecto bunita aki ta un samenwerking di diferente organisacion. Oké. Manera nos ta comprende. Sí. Anto ami ta Gwendelyn Leuteria, anto mi ta di organisacion Gwen Inspires. Dus mi ta splica un djis con nos ta traha hunto, anto tambe e tijdlijn Pa boso comprende unda nos cada un ta cay aden. Correcto. Mas mio. Masha bo mes. Tin posibilidad cu hobennan cu tin un un strafblad depende con largo nan a cay cera depende kico nan a haci of Sí. con largo nan a cay Claro. cera tin e posibilidad pa nan tambe drenta. Dus na comienzo E screening ta tuma luga, intake ta tuma luga manera señora Tilman a splica. Anto bo ta bo ta analisa eigenlijk e hoben pa bo por laga e drenta den e trayecto di sociale vormingstraject, un comienzo nobo. Ah, bo ta analis'é. Si. Si. Anto ki direccion tambe por cue, no? Si, si. Dus manera a wordo bisa caba, e trayecto ta un aña, anto cuater luna Na komienso e hóben ta mèldu su mes, dus manera señora Rubiel a bisa, e ta mèldu su mes, e ta pasa algun tèst ku tin di aber ku bo sa kon e ta por train, e por kore, e por, pero esakinan ta djis pa yuda e hóben mes komprendé kon e ta funshonando, kiko tur e tin ku traha riba dje. En promé ku e wòrdu registrá, promé ku e wòrdu aangenomen. Sí, sí. Anto den e trayekto aki E hoben ta dus ora e wordu tuma na e na e na e proyecto e ta pasa su kuater luna na kazerne. Aki nanan bo ta haña dus e trahador social, bo ta haña ami ku ta En di ta keda Buenos drumi Aires. si na Den e kazerne? prome fase nan ta keda Keda drumi. drumi? Net ku e pasa den mi Si. kabes. Wauw, leuk. Dus e kuater luna ta konsisti di un periodo kaminda nan ta keda drumi ku nan no tin kontakto ku kas. Despues ta bini un un periodo kaminda nan Bo ta bel keda. si naturalmente. Den e promé simana no. Promé. E promé si anto e ta konsientemente asina ei pa por yuda e hóben deal ku su emoshonnan, sa kiko e ta bai p'e. Dus e parti militar ta hinká den e trayekto pa yuda e hóben konosé su mes mas mihó. Pasobra ta ora bo detach for e kas bo ta bin komprendé ken bo ta mas mihó. Ya. Anto e front ta kere tambe pa haña mas konfiansa den su lidernan? E ta e ta mas bien un proseso mental emoshonal pa nan. Sigur e parti di guia ta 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 hunga un ròl pa por yuda nan, pero e proseso ta sèk pa yuda nan den nan desaroyo sosial emoshonal. Dus bo tin ku Bira mira mas ku den e zelfstandig tambe, hè? Sí, den e kuater lunanan aki nan ta haña e disiplina militar, pero nan ta haña guia sosial emoshonal. Anto serka mi spesífiko nan ta haña e lèsnan di identidat, emoshon, komunikashon, plania, organisá, presupuesto, dus tur e lokualnan ku tin di aber pa prepará nan riba e área sosial emoshonal huntu ku e parti dus di kazèrna. Dus e ta un kombinashon. Kon e komportashon di e hóbennan ta? Nan ta, laga nos bisa, obedecido. Sumiso. Bo tin bo tin diferente manera señora Tilman a bisa bo tin e groepsdinamica, e dinamica di grupo, anto esey eigenlijk bo por bisa min of meer hunto cu kazerne nos ta responsabel p'e. Pa bo por e hoben cu ta no por deal cu su emocionnan, Netamente e bo ta dun'é extra guia. Ja. Bo tin e trahadó sosial ku ta Ja. señora Tilman tambe. Señora Tilman no awor aki. Nos tin diferente kambionan ku ta tuma lugá. Sí. Nos tin awor aki un trahadó sosial huntu ku señora Tilman ta guia e hóben one on one Ja. riba e trayekto. Dus ora bo mira tin algu ku nan a hasi un intake ku bo ta mira hey e hóben aki mester di mas atenshon, nos ta dun'é e atenshon ei. Kaminda e por. Siña deal atrobe ku su emoshonnan. Anto p'e por bai bèk den e grupo. Dus bo ta bo ta haña un kombinashon di. Groepsdynamica ku traha individual pa asina ei e hoben por yega su máksimo potensial. Pasobra ta esei ta loke ku nos nos ta para p'e. Dus e ora ei bo ta mira ku den e kuater lunanan ei bo ta mira kambionan masha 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 great mes. Paso banda di ku nan ta haña guia personal nan ta haña e lèsnan di mi i nan ta haña e guia serka e kaderledennan di kazèrne ku tambe ta evaluá nan Tur siman via un sistema di karchi, karchi kòrá, karchi hel, karchi kòrá, hel ku bèrdè. Anto den e sistema aki bo por yuda nan tambe komprondé nan komportashon. Dus nògmals e ta algu ku e hóben ta bai siña. Sa mas mihó ken e ta, ki ta su kualidatnan, kiko ta e lokualnan ku e por hasi. Anto, den e trayekto des ku bo ta traha riba e hóben, bo ta haña organisashon sak ta bin duna informashon ora e kaba su kuater luna, Hey, kiko bo por bai hasi sabiendo tur lokual ku bo por? Anto bo ta bai haña, dus nos ta traha huntu ku sak, pero nos ta traha huntu ku otro organisashonnan tambe. Dus ami ta entre otro ora e hobennan kaba, mi ta e plaatsingsorganisatie. Dus nos ta traha huntu ku sak kaminda e hobennan ku indiká mi ke bai traha den horeka, nan ta bai vòlg un kurso serka sak. E hoben ku bisa, ey mi ke hasi algu den e mundu di painting, wanneer nos tin un hoben ku nos a plaats na un organisashon ku ta hasi autospuiten. Nos ta plaatse directamente na e organisacion ey cu e ta sigui. Nos tin un samenwerking cu Damen, caminda e hoben cu ke haci stellingbouw, e ta bay eynanan pa e por haci esey. Dus e loke cu nos ta haci no ta nobo, solamente tin otro caranan awor aki y e otro tipo di samenwerking basa riba e loke cu gobierno a firma cu hunto cu. Kazèrna. Esaki ta algu ku tabata tuma lugá basta tempu kaba el a stòp, pero awor aki desde 2020 no? 2022. Pero el a wòrdu mas tantu intensivá talbes tambe? Sí, en awor aki e ta interministerial. Dus bo tin SOW, OECS, Hustisia, Ministerio di Hustisia ku ta traha huntu. Pa por ya yuda e hobennan aki. I un manera un backup tambe. Ku nos bisa asina? Sí, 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 sí. Awor laga nos bisa boso ta papia hopi dje hobennan ke eseinan. Kiko ta dje mayornan mes? Nos ta, nos enfoke ta riba e hoben paso e ta 18 plus. Ya. Dus e hoben ta mayor di edat. Sí. Bo ta desea di traha ku henter e thuisfront, pero. Nos enfoke ta ègt riba e hóben pa empoderá e hóben. Dus ta p'esei e ta haña tur e lokualnan ku pa e por siña konosé su mes, p'e sa su propio forsa, p'e wòrdu motivá, p'e motivá su mes, p'e sa kiko ta e kosnan. Paso si na kas e omgeving no ta asina great, e mester por haña toolsnan p'e e por sali padilanti. Dus bo ta, mayornan nos ta envolví nan, nan ta bin wak. E hobennan Pa den nan e sa ki ta trayekto. pasando. Precies. Sí. Den e komienso ora e hobennan ta nan no ta haña kontakto ku hoben tin un dia ku nan Un ta bai open mira dag e nan ta? un open dag Aha. kaminda nan ta bai e mayornan ta bini nan ta pasa dor di kazèrne wak kiko tur nan ta haña konosé henter e tim Hopi bon. etsetera etsetera anto e ora ei na final tambe dus bo ta trata di tene e mayornan informá. Sí, hopi bon. Anto na final tambe Ora e hobennan tin un un parti kaminda nan ta bena klappen, dus kaminda tur hende ta para, duna nan aplauso, Elogio. elogio, ora nan kabi kana nan binti piko kilometer. Anto esei ta e final tambe dje trayekto, nan ta haña nan baret, dus e aspekto di militar ta wòrdu hinká aden. Tremendo. Anto einanan tambe e mayornan ta bini Sí. pa bo sa mustra Sí. aporte Sí. na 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 e yunan. Ma Pero gusta- e e énfasis ta pa duna e hóben. Hóben, traha ègt riba e hóben. Precies. Shen por Anto shento, ora e sí. drenta e parti di trabou ku e sigui haña su guia, e sa kaba ongeveer, hey, kiko ta, Sí. ken e ta, kiko ta para p'e. E por forma su bida, un famia, manera Precies. digno. Laga nos Bo bisa sa anda asina. kontentu ku e resultadonan? Sigur ku sí. Sigur ku sí. Juffrouw Anto papia vooral. wòrdu tokante kambio, bo a mira kambionan. Net mi Ki tin tipo di bisa. kambio? Net mi tin bisa. Nos ta. I por ehèmpel nos tabata tin un hóben ku a drenta e no tabata konsiente mes kiko ta emoshon. Ya. E no tabata sa mes. Kiko e ta sinti, kon e ta lag'i sinti. Anto pio p'e deal kuné. Presis. Anto huntu ku e lèsnan i e guia personal, dus bo ta bo ta bo ta huntu. El a bin komprondé ku hey ta oké pa yora ora bo ta sinti algu. Ta oké pa bo por ekspresá bo mes. Dus den Saka e. lokual bo tin paden. Presis. Anto a bira un hóben despues ku. Hey por a bisa, bo santi ki mas alegre, tabata smile. Um, Ja, dus el a el a bin, los. el a los. Dus na, nan ta bin comprende un tiki mas mihó atrobe ken nan ta, anto Ja. kiko nan ta sinti, anto ku ta oké pa bo ta e persona ku bo ta, Ja. anto e ta oké pa bo buska yudansa Aha. ora um, bo no tin esaki, ora bo no tin e di bo famia. Anto nos ta, mi, mi, mi por bisa tambe na e team ku ta traha huntu, nos ta ègt, maske ta mi mes ta bisa nos ta kèr p'e hóben, huntu. Nos ta p'esei, e señora ta bisa ku hey, bo ta bai wak e na stage, so ta bai wak ku ta bai bon. Bo mester Anto, tin amor p'e, no? Presis. Sí, oké. Sí, anto si no ta bai bon, nos tin eksperensia tambe ku hey ta kambia nan. Cambia nan di stage, hey bay otro caminda, paso si e hoben aki na nan por ta el a haci bartender anto hey por ta e skillsnan di comunicacion no ta bay asina bon, e ora nos ta papia cune, papia cu organisacion ta switche. Dus hunto bo ta keda cu e wowo riba e hoben riba su habilidadnan. Switche di e funcion of switche di. Sí, di e cupo di trabou, no? Sí, por ta tambe, por ehempel, a scoge pa koki. Sí. Ora el a keda den cushina, por ehempel, esey no tabata su pasion mas, anto e por bin bek cerca nos. Ta p'esey eigenlijk wanneer awor aki nan ta siguiendo e cursonan di asistent horeca cerca nos. Anto e asistent horeca ta hopi bon, pasobra bo por scoge tres funcion. Ke men bo ta haña e ora e cursonan di koki, Te a teoria i praktijk di waiter i di bartender. Awor ki ta fácil pa haña un trabou den un horeca awor aki? Hopi mas fácil. Hopi mas fácil. Boso anda plaats nan tambe despues? Anto nos ta plaats nan, sí. Nos tin un instruktor ku ta indiká esei spesífikamente. E tin kontakto ku mayoria organisashonnan den horeca. Anto e ta plaats tur nos studiantenan e ora ei na e diferente organisashonnan. Anto si no ta bai bon mes, nos por switch nan e ora ei durante di kuater luna ku nan ta seka nos den stage. Pasobra nan ta keda eigenlijk seis luna seka nos, pero dos ta interno, anto kuater ta stageplaats. Ta ku nos bisa e kursonan aki ta di Djaluna te ku djabièrnè, kuantu ora pa dia? Nan, si nan mi splika over di e kursonan, ora nan kuminsá e promé tre, dos lunanan, nan ta bin tres bia pa siman. Ku ta riba djaluna, djarason i djabièrnè. Men ta belast nan asina tantu den. Den tur e dianan. No, Sí, anto nan tin mesora. dia ku nan ta bai tambe na un komienso nobo, pasobra nan tambe nan tin ku sigui aki ya. Mi ta interesante, Sí. interesante tambe. Sí. Um, eigenlijk kuater bia, kuater dia pa siman nan ta bezig. Nan ta bezig, Tres nan ja. ta serka nos, anto un nan tin ku sigui bai na un komienso nobo pa nan sigui haya feedback, so nan tin ku bai sigui bisa tambe kon ta bayendo serka nos na e Mi ta organisashon. gusta e parti tambe ku juffrouw a bisa wor di traña karchi hel, karchi kiko, ku tur esei, pasobra esei ta Un empuhe, motiva e un mucha pa e empuhe. hasi su best. Sí, sí. Anto e ta bai rekonosé, he, pa mi por mas. Mi a gusta e parti masha hopi. Osea, interesante no? E oportunidad cu ta wordo brinda na e famia, debe ser famia. Ya, mi imagina mi awor aki, e oyente, un mama ta scuchando, ya, anto mi ta haña e oportunidad aki ta oportunidad di oro, dicon? Uno, mi mes a traha na hotel, mi a traha na hotel diescinco aña. M'a traha na hotel, Plaza Hotel. Ya. Awor aki, ya, mi ta fungi akinan komo presentador di programa. Ya. Mi tin, mi ta un komersiante awor aki, ya, mi ta direkteur di mi mes empresa. Ya. Ke desir, mi por bisa ku trahando den un hotel, m'a siña kon pa maneha un empresa. Ya, pasobra un hotel tin diferente afdelingnan. Tin housekeeping, tin receptie, tin e winkel, ya, tin kushina, tin bar. Anto bo ta siña. Bo ta mamak mee den tur e departamentonan I mi ta einan. magina mi tambe komunikashon ku hende, no? Ta hopi Sí, importante. komunikashon ku hende, ku manager, Sí. supervisor, koleganan, direkteur, etcetera. Anto bo por siña te bo ta bo por laga nos bisa amplia ya bo desaroyo, bo konosementu. Bo no tin mester keda einanan, Amen. ya. Sí. Netamente, wak e hóben, si bo ripará bon, bo ta haña hóbennan ku ta drenta serka nos ku a yega i traha sierto kamindanan, mi ta mi tin un hóben awor espesífiko den mi mente, ku ora bo bai wak el a traha sierto kamindanan, pero e no tabata por a mantené trabou pasobra e ta rabia lié. Ora un hende bis'é algu, e duna un krítika, e haña un feedback konstruktivo òf e manera tambe ku tin ora. Hendenan ta papia, no ta tur bia nan ta konsiente. Bo aktitut ta hopi importante. Bo aktitut, pero esun tambe di e omgeving ku bo ta bai. Sí. Dus bo ta siña nan pa bo ta bai haña un manager ku por grita, ku por hasi, pasobra e no ta konsiente di su Esei. aktitut, pero abo mester ta konsiente di abo. Di abo. Anto e hoben spesífiko aki, netamente nos tabata, ora bo ta duna e training, bo den e voortraject, Bo ta kue e ehèmpelnan ora nos ta trata e e workshop Aktitut di Trabou. E intenshon ta pa yuda bo mantené bo trabou. Anto no den bo trabou so, pasobra nos tur sa ku ora nos ta papia di mantené trabou ta bo omgeving. E challengenan ku bo ta bai haña bo den trabou, kual ta ku bo koleganan, kual ta e manager ku tin ora no ta tur ora ta papia ku bo manera bo ta deseá, abo yega ku bo problema. Dus e loke ku nos ta hasi akinanan ta konsientisá e hóben den omgaan. Ta p'esei e ta haña asina tantu guia pa si algu mester pasa na trabou, ba vang e op. Yud'ele den kon pa deal ku e konflikto ei, pa e no tin ku bira bisa, Ai, m'a kita, m'a bai, anto mi n'ta traha mas, m'a bai na un otro, haña mi ku e mesun problema, haña mi ku e mesun problema. Dus esei ta e key point eigenlijk, entre otro, di loke ku nos ta enfoká riba dje dor di tin tur e vangnetnan aki, pa asina un kos pasa e por get back na nos, nos ta den mi parti. Den hunto ku sak, pero den otro organisashonnan, komo plaatsingsorganisatie nos ta traha tambe ku job coachesnan. Nan ta e promé aanspreekpunt ku e hóben tin, anto e organisashon tambe. Enkele nos anda trahando riba riba un fundeshi, eh? Precies. Riba un fundeshi. Precies. Wauw. Mañana e por vele kanten uit. Precies. Pero ku e meta Yuda e hóben mantené su trabou basá riba kualidatnan ku e tin pero tambe e challengenan ku trabou ta trese kuné. Un aña ta sufisiente? E no ta. E no ta, pero den e un aña nos ta. Mester kuminsá un kaminda. Mester kuminsá un kaminda. Den e aña ei nos ta ègt ta p'esei e samenwerking enfoká, duna nan tur tools. E por ta sufisiente. E por ta sufisiente. Anto mi ke menshoná tambe ku promé ku des e hóben ta hasi su trayektoria di kuater luna di voortraject nos ta yam'é, e ta haña un dos siman di overbrugging, despues e ta kuminsá, dus e ta wòrdu geplaats na tur e diferente organisashonnan, entre otro sak. Anto bo tin ku imaginá bo ku den e dos simannan ei, Yama overbrugging, pasobra el a pasa un trayecto di kazerne kaminda eigenlijk ta wòrdu buská, e ta haña ku e kome, e ta el a wòrdu tòg di train den un organisashon paden, pero e ora ei bo ta bai yud'ele, hey van hey bo mes tin ku bai awor aki ku e bus, hasi sierto kosnan, dus bo ta bai reorganisá kuné kon bo ta bai pak op bo bo bida despues ku bo a siña tur loke ku bo a siña. Anto den e periodo aki tambe nan mes, dus e training ku nos ta duna nan ta pa nan mes mail sak. Maske nos tin un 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 samenwerking kaba, pero bo sa mes ta bai mail, bo sa mes ta bai yama, bo sa mes ta tuma kontakto organisashon manera un Nan mira e solisitatie responsabilidat. pa nan siña ku. E eksperensia tambe. E eksperensia di kon ta, anto bo ta, anto bo ta sinta banda di nan kaminda nan ta yama, nan ta nervioso, pero bo a prepará nan pa hiba e kòmbersashon, bo a prepará nan pa traha un CV, bo a prepará nan. De señor e den, presis, nan mes ta eksperensiá kiko ta nifiká pa. Algu nobo mas. Presis, anto si e un aña no ta sufisiente mes, bo a siña sa, bo a siña kon pa buska algu, bo a siña kon pa ta zelfstandig. Pa bo por come up pa bo mes y bay papia Ami pa mes haña mi un pro mi pro dilanti. mi prome trabou ta mi mama busk'é pa mi. Mi sa kon buska trabou. Ku Precies. diploma den man sin sa Precies. kon ta buska trabou. Precies. Si. Ma mi mama siña mi. Si. Si. Bon mi mama no siña mi mama busk'é. Busk'é. Pasobra ke lo mehor pa bo. Si. Si. P'esei ta importante E e training dependencia, ei. no? Si. Pa bo Si. duna e Kon pa hopi bo hasiel e. Precies, Si. Juffrouw, E ta hopi sa, un interesante. dia mi a mira un sketch, anto mi a para ketu n'esei, anto Dios bisa mi, juffrouw, juffrouw na su opinion, wak, un waitress, su e doño di e restaurant a yam'é eventjes paden den kushina, el a hala su atencion algo ke men ta tin un keskes chikito einan. Anto, oké, a kaba. Pero e intencion ta p'e sigui tranta, bèrdat? Kiko el a hasi? El a manera, ta kere el a yora un tiki, el a manera kita su lagrimanan, manera sakudí su kurpa, kita su kos. Pone su schort netjes asina y bay pafó trobe cu un smiley riba su cara. Ki ki bo sa opinion ta dje si? Dus e actitud. Dus. Siña deal cu bo emocion. Ya. Ricibi feedback. Sa kico ta importante. Esaki ta un les. Si. General. Masha grandi mes cu nos ta trata, comunicacion. Si. Ricibi y duna feedback. Si. Keme e locual cu a pasa cune den cushina no mester influencia pa niun cliente, no mester ta. No mes, no, Juist. no. Anto e tin di haber cu e loke cu a wordo bisa na bo, kico e ta? Ta algo cu bo por traha riba dje? Ta algo cu bo por Correcto. haci algo cune? Ta algo cu a duel bo pero bo sa cu hey, ta un cos cu bo por traha riba dje, bo por drecha. Un verbeterpunt. Verbeterpunt. Anto si Yes. ta algo mes berdad cu bo no a gusta, cu por ta hende no tin razon, e cliente no mester bira de dupe van. Juist. Pero si bo ta encurasha pa por despues papia riba dje. Semper. Si, si. Papia riba dje bek. Di otro banda tambe ta kere bo sa ta concientisa nan tambe cu e importancia di un trabou cu eigenlijk trabou ta un must pa bo por sobrevivi den bida. Claro, Si, claro. anto aki Ya, nan cuida bo trabou. Esei ta importante, pero den mesun rosea, como plaatsingsorganisatie, mi ta, si tin comerciantenan tambe cu ta scucha, ta bisa ta hopi importante pa cada comerciante cu nan trahadornan traha tambe riba e team building, e Amen. unity Hopi bon. den nan organisacion. Empresa. De, Sí. paso un parti di loke cu mi ta haci tambe ta duna team building na organisacionnan. Anto bo ta Yes. ripara cu hopi bia trahadornan no ta contento, anto mester inverti den bo hendenan. Ja. Anto inverti mi ta referi na inverti den laga nan tin mas unidad, inverti den laga nan sinti nan bon Sí. na e lugar Sí. cu nan ta, pasobra yori nan ta bay duna abo tambe un Sí, miho Tur hende servicio. ta beneficia dje sí. Anto esey ta un parti di mi responsabilidad tambe como Hopi bon. plaatsingsorganisatie, cu hey, Nos hobennan ta bini serka bo, pero ki environment e tambe ta bini den dje? Yes. Paso e ta hunga un ròl hopi importante paso bo meskos ku kas mi por traha riba e hoben, pero si su kas no ta e e e e e ambiente ku e mester tin, e ta bai keda Saludabel. saludabel, e ta bai keda hañ'el ku Sí. challenge maske bo ta traha riba e hoben. Dus e hoben Ja. bo ke pa e sobresalí. Sí. Sí, klaro. Anto e ta meskos den un organisashon. Bo organisashon Bo mester ta un lider, un empresario ku ke e mihó i tin un organisashon salú pa bo por hendenan duna bo e mihó servisio na bo klientenan. Dus e ta un un wisselwerking Ya, ku ta. give and take. Precies. Sí, tin un no rabia, pasobra e frou aki, Tilman, ta tin un informashon chikito, so nos ta mira e ora ta fups, pasobra mi sa bisa tur ora. Sí, no, e ora ta bayendo. Sí. Sí, pero mi kier puntra tòg algu, no? Sí, claro. Juffrouw a menshoná diferente, laga nos bisa, vaknan, ya. Pero nos ntende e parti di spiritual, Dios. Unda esei ta den e e e ta Nos komo no for? ta pone, nos no ta duna lesnan di Bijbel, nos no ta duna guia spiritual, pero e ta un aspecto eigenlijk automaticamente. Pasobra bo no por funciona sin cu e Ser Supremo ta duna bo bida, salud, etcetera, etcetera. Den e parti di identidad, ora nos ta trata e lesnan di Sí, pero identidad. wak, di un hende di experiencia, ya, mi mes como a bisa, mi a traha den un den un hotel, mi a traha cu waiter. Ku koki. Diferente hende, no? Tur ta mi amigunan, etcetera. Por cierto, trabou masha balioso. Hopi importante, bo tin un trabou asina, un waiter, un kòki, ya, bo ta traha kòki òf waiter, ya, ta un bon trabou bo tin. Bo bai, bo por yega hopi leu, ya. Tin hende ke bira bini chef kòki etcetera, pero ya, ami experiencia e edat ku mi tin akinan, Dios ta indispensabel den mi bida pasobra bo ta haña bo ku hopi problema, ya, ku pa bon eduká ku bo ta, bo ta rabia sali for bo kueru. Anto tin bia tambe esaki tin problemanan ku no tin solushon, ya ku bo por solushoná. Anto mende, hey, mi ta yega ku un glas bebe un awa. Tin kos ta ku ègt ta Dios mes tin ku, ta un milager tin ku sosodé. Ta Dios mes tin ku yuda bo. Ta kere bo sa tur sa. Sí, tin kos ta fayonan ku bo mes ta hasi, ya, ku bo ta bisa, hey, mi a yega hasi fayo, esaki si si nan yami nan ta kita mi sigur. Dios yuda mi. Nos wak nos Bo sa kon mi ke men? Sí, Kel mi decir ta ku Dios ta indespensabel Esei den bida. sigur, sigur ku sí. Sí. Anto den e lèsnan di identidat einan nos ta trata ken bo ta, unda bo ta bin, ki ta bo kerensia, ki ta bo balornan. Dus Ja. e ta den dje. Yes. Ok. Den komienso komienso, si si bo ta papia di identidat, bo mester por toca e parti spiritual. Claro. Dus Bon, den bon. e parti ei bo ta bo ta canalisa cu e hoben si ken e ta, anto unda e ta saca su forsa. Dus esey ta Si. parti automatico di e Danki. di e trayecto. Danki, danki pa e informacion hopi balioso juffrouw. Hopi hopi balioso mes. Si. Sí, mi ta dis kier a enkurashá e Seguro. sí, enkurashá e mayornan ku ta skuchando nos awor aki. Esta bon, no? Tanchi, sí. Sí. Tanchi, tio, tur esena ku bo tin un subrino, un yu, un bisiña, dus un konosí. Seguro. Anto pa laga nan registrá serka nos. Pasobra awor aki nos tin e grupo di mucha muhé ta bai kuminsá. Sí. En prinsipio nos ta kla kaba pa pa start dia diesnuebe di augustus, pero na otro aña ku Dios ke 2025 febrüari nos ta bai kuminsá ku un grupo di mucha hòmber. Dus nos tin mester di nan. Laga nan registrá serka nos, vooral si ta hóbennan di diesocho pa bintikuater aña ku ta residente di Kòrsou. Dus ku nan tin nashonalidat Sí. hulandes. Even op pa papia un tiki mas rustig. Sí. So mi ke p'e di nan komprendé. Ah, sí, sí, bo no sa wak e ora tambe, no? No, mi ke pa nan komprendé ku ta asina importante Sí, dus, ku meneer edat, Sí, juist. diesocho, bintikuater, etcetera. Ja, Bo sa kon sí. mi men? E number di telefon unda nan pon e musnan y tambe meneer juffrouw a bisa corectamente motiva e mamanan pa manda e muchanan ta algo oportunidad di oro si primo prima bisiña ya amigo mand'e. Dus nos tin un mama un tata dus famia cu ta scucha cu tin un hoben un yu un sobrina un bisiña of cualkier hoben cu bo ta mira den bario cu Bo ta bisa ku e proyekto aki ta importante, juist. Bo ta un hóben ku bo ta bo ke un kambio p'e. Nos ta pidi pa registrá. Registrá serka nos, vooral si ta hóbennan di diesocho pa bintikuater aña ku ta residente di Kòrsou, dus nan di nashonalidat hulandes. Mester ta un hóben ku no ta bayendo skol, hóben ku no tin trabou, so no ta no ta intenshon pa nos kita niun hóben for di trabou. Anto ku no tin un strafblad mas tantu ku un aña. Naturalmente nos ta bai den gesprek ku e hoben pa wak kiko el a hasi si òf no i nos ta nos ta informá serka nos koleganan den gobièrnu. Anto ku si tin e hoben aki ta usa droga e ta pasa un tèst serka nos, no ta strob'é di drenta, pero na momento ku e ta serka nos den e proyekto si e no mester ta hasi uso di niun tipo di droga. Claro. Pues e hobennan aki òf e mayornan aki por registrá serka nos awe mes na sinku seis tres seis seis binti seis. Juan Mi ta bolbe, sinku, sí, mi ta bolbe ripitié. Sí, sí. Sinku, seis, tres, seis, seis, bintiseis. Aha. Sí? Sinku, seis, tres. Seis, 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 bintiseis. bintiseis. Einan bo por manda un app, bisa nos ku bo ke registrá, nos ta manda informashon pa bo kompleto di e proyekto. Den bo nesesidat bo ke papia hasi un yamada, nos por hasi esei. Tur Naturalmente, persona sí. espesífikamente tin un nòmber? Nos tin un team completo ta tra Sí. tras di esa Sí. tras di e number di telefon aki Kon dus yama e organisashon? Un Comienso Nobo. Un Comienso Sí, Nobo. Un Comienso Ok. Nobo. Sí. Bunita nomber Sí. tambe. Ya. Un Ok, Comienso Nobo. sí, wende ya hasi e yamada, app. Ke number ta? Bisa 563. 66 26. Sí. Sí. Tambe e hobennan ku ta hopi riba social media, nos tin nos Facebook um, ku nan Page, por, sí. sí, nos Facebook page, einan nan por mira tambe um, tur e sinku grupo ku a pasa kaba, kiko ta tur e e aktividatnan ku nan hasi, kiko ta tur e Ja. trainingnan ku nan a hasi. Bou di un komienso Bou di nobo. un komienso nobo. Sí, Un nos Facebook komienso ta un nobo. komienso nobo. Un komienso Oké. Sí, nobo. tambe Un nan komienso. por like, share nos, volg nos, anto einan nan ta haña tur informashon tambe. Ya, un bon bon noticia e cosa aki ta. Ah, tremendo, Ami ta bisa un tremendo shelo, proyecto. Un shelo a habri pa nos Un hobennan. shelo a habri, no? Sí. Ami ta mira un tremendo oportunidad. Ojalá mi ke bende. Wow, ta tin un momento mi ta cana cu diploma den man tres aña largo sin traha, sin sa como busca trabou, etcetera. Bo mane? Sí. Ja, o hende por haña nan den kos tambe, esaki ta un terugval position, bo por bin bek, Claro, brecha bo claro, posishon, claro. ku un Second komienso chance. nobo, no? Sí, Sí. no? Un komienso Sí, nobo sí, tambe, sí. un komienso nobo. Tin speransa. Sí, tin speransa, tremendamente Amen. bon. Nos ta hasi orashon pa e organisashon aki, pa Sí. Dios sigui bendishoná bosan, Sí. i bosan por haña hopi hende, pa yuda hopi hende. I tal bes So, mas medewerkersnan. Denkt u niet? Ja, in principe loke nos mester di dje ta mene samenwerken ku diferente organisashon. Dus Ah, organisashonnan bon. ku ta pará habrí Ja. pa risibí nos hóbennan, pa guia nan Sí. positivamente riba e tereno Ah, laboral. bo por haci un yamada awor aki? Sí. Sí, Sí. libremente, nos a laga guena así. Sí. Haci yamada na empresarionan of hendenan ku ta na kas ku konosé organisashonnan. Ya, mi ta magina mi un ama de casa scuchando awor aki, anto e sa, ey, mi conoce, mi tin un ruman cu tin un empresa, mi tin un ruman cu ta manager den hotel. Ya, anto e ta bisa, ey, mi ta recomende, recomende pa habi porta pa e organisacion aki. Sí, manera señora Kina a bisa caba di sac, nan ta tin contactonan cu e diferente lugarnan di horeca. Loke ku ami ke hasi un un yamada riba dje ta si tin hobennan ku no si tin organisashonnan dus empresanan den otro areanan por ehèmpel manera autospuiten òf den mundu di beyesa òf dus otro empresa empresanan ku ta bisa hey ami lo ke duna oportunidat na un hoben pa e por kore un periodo di stage aserka mi anto mi tin un luga asta habrí pa trabou. Sí, tuma kontakto na sinku dje sinku dies seis seis. Ta mesun number esei, no? No, e ta dies seis seis. Dus esaki ta spesialmente pa e empresa, e empresario ku ta bisa ami ke pa duna un oportunidat asina aki na un hoben pa e por ta den mi empresa. Sí, un empresario dice mi ke yuda Kòrsou bai dilanti. Presis. Pero kiko stasje? Sí. Sí, stage anto Stage, ku e meta stage. final pa trabou. Juist, e ta Dus duidelijk. esei ta um, Yes. um, e loke ku nos ta, Intention. sí, en buska p'e, dus ku e ta habri su portanan pa Naturalmente hoben. stage mester un un recompensa tambe, toch? De tur kos ta den overleg, pasobra si e Sí. hoben ta komienso den e periode, Sí. atrobe ku Ah, guia. ya, ya. Tur kos ku So, e ta guia. hañando recompensa segun bo sta kaba. Precies, precies. Sí. Dus tur kos ku Sí. guia, e e meta ta Yuda, duna e hoben oportunidat Pa pa e sa por desaroyá. Ya, Precies. Tin porta Ya. na habrí p'e. Precies. Anto Ok. señora Darnella kier a sera. Sí, hopi informashon. Ah, balioso, balioso. Sí, hopi informashon. Sí, nos Sí. tambe den e kas aki nos ta kontentu ku nos ta traha huntu ku un komienso nobo pa ku e hobennan aki, pero atraves di esei tambe nos organisashon ku ta sak, Servisio i Arte Kreativo, ta duna kursonan tambe pero den sektor privá, pa hendenan ku ke bin privá. Ya. Ah, bon. Pasobra dor ku nos ta traha ku e hóbennan aki nan ta spesial, anto nan ta haña por ehèmpel e parti di sosten di gobièrnu, pero si tin hendenan tambe ku ke bin privá, nan ke tuma parti na nos kursonan, Ki edat? ku Ki ta edat? kursonan di dieseis aña bai ariba. Ya. Sí, por ehèmpel laga pasa nos ta duna e kurso di asistente horeca, nos ta duna di bartender, waiter, kòki, etcetera. Anto e luna di augustus nos ta bay start ku unu di bartender. Ya, anto esei ta hopi hopi konosí den nos den nos área ku hopi hende ta pidi. Anto esei ta un kurso ègt profeshonal di bartender, kaminda nan ta siña ègt kon ta traha tur bibida ku bibidanan stèrki, etcetera. Esei nos organisashon ta hopi konosí p'e. Nos ta bin start ku esei den ougùstus. E ta riba nos Facebook tambe di Servisio i Arte Kreativo. Anto òf nan por yama sinku diesun, 08 46 òf 5 11. 08 46. Aha, ok. Òf, sí, esei ta un dje numbernan. Anto e ora kalke kos e ora ei nan por inskribí pa partisipá na e kurso ku nos ta bin start ku. Meneer, ami ke ke ku ke un bibida dushi virgin. E t'ei, no? Mi tene, no? Sigur, sigur. Nos ta traha fo'i mojito te tur e tipo di di daiquiri, etcetera. Ami ta batido so, mi ta batido. Ora batido ta un mix drinks, ok. Tambe nos ta duna kurso na dje. Ok, asina ki nos a yega na fin di e programa, ta interesante, nos a bula ora. Ya, nos kier yama danki Gerda, yama danki na e Sí, no, juffrouwnan. hopi, hopi danki. Sí. Juffrouwnan Darnella Martis, Rubiela, juffrouw tambe Gwen. Sí. Gwen, e nomber a pega, Gwen, ma gust'é masha. Masha, masha danki pa tur e informashonnan, ke Dios bendishoná boso rikamente. Nos lo keda den kontakto, anto si kualke momento asina, si tin oportunidat, si bo sa por bole bini pa nos sigui mira e desaroyonan. So ta un kos Hopi hopi bunita, lokual ku Kòrsou bèrdat mester di Mester dje. bin bèk, osea Yes. mester bin bèk, Nos si, mes, si, si, pa nos si. sigui duna e informashonnan. Korekto, Ya, se si. ta bale la pena. Wow. Masha masha danki di nos parti tambe Danki di na boso. Radio Delta, Si. si, programa Nos Ke Sa. Nos ta desea boso tur klase di forsa, ya, tur klase di éksito. Ku un tremendo proyekto ku ta hasi na bienestar di nos komunidat. Sí. I asina ki nos a yega na fin di bo programa. Nos ke sa homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat i ta duna nan aporte na adelanto di nos komunidat. Awe nos a tin e miembronan di Fundashon Hóbennan, sí, mester uni awor sí. Ok. Danki, danki, danki. Pasa un felis dia i mesora nos ta pasa pa e programa tan gustá, Médiko Misionero Bio Naturista. Y awe beinta, kerido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Bo ta sinta sintonisando Radio Delta 92.7 FM y bo ta sintonisando bo programa tan gusta di tur djabierne Médiko, misionero, bio, naturista. I awe meinta, kerido rumannan, atrobe nos tin otro informacionnan sumamente balioso, informacionnan nobo pa nos oyente excelente di bo programa Médiko Misionero. Pa mas di diesinku aña kaba, Médiko Misionero, si, dunando aporte na salubridat públiko di Kòrsou i nos ta kresiendo, nos ta logrando e meta. Kerido rumannan, manera nos sa, Dios den su amor pa nos a krea e paraiso en ke Adam ku Eva den, i Dios a traha tur e matanan, anto Dios a bisa nan, Comiendo e frutanan aki, e berduranan aki, nunca mas bosan lo bira malu, kerido rumannan. I dicho hecho, si no tabata pa e pica, Adam cu Eva nunca lo a bira malu i nunca nan lo a muri tampoco. I nos ta mira, kerido rumannan, cu yun hende na mundu, ni cientificonan cu ta pone satelite den laira, cu ta manda raketnan luna, cu Venus, cu Mars, etc. Sientífikonan di NASA, niun hende no por traha un blachi di mata. Ya, bo por traha esi di plèstik, un fruta di plèstik, tin di nan ta traha hasta di heru, pero un blachi simpel manera Dios ta traha ku su vitamina den dje, e frutanan, hendenan sientífikonan por traha un fruta di plèstik. Un fruta di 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 porcelana, pero manera Dios yu hende no por. Anto bo ta mira ku e frutanan, e berduranan, ke desir e apelsina tin su vitamina C den dje, lamunchi, e patia tin vitamina A ku vitamina C, ya, melon ku su vitaminanan, ya. Anto tur e matanan, e mespelnan, sòrsaka tin su vitaminanan den, ta kura kanser, uña de gato ta kura kanser, e blachinan di Dios ta kura igra, kura nir, kura tripa, Kura ya malesanan ya tur malesa e blachinan di Dios ta kura. Anto einan bo ta mira e amor di Dios pa hende bèrdat? Ya mira kon bionaturista tin blachinan ya ku ta kura preshon haltu, suku, hende ku diabetiko, hende ku kolesteròl, hende ku Problema ku tripa, hende ku problema ku kurason, problema ku igra, problema ku nir, tur e blachinan di Dios ta kurando hende, kerido ruman. Anto bo ta mira kon Dios a buta nan den naturalesa gratis pa nos por haña, pa kura su hendenan, pa kambia hende su tristesa. Pasobra ora bo ta malu, bo ta tristu, Kambia bo tristesa den alegria. Kambia bo desesperashon. Hendenan ku kanser, doló, desesperá, ya. Kambia bo desesperashon den speransa ku su blachinan ku ta hasiendo milager. Ta Dios so por. Nos mester di Dios. Kòrda ku ta diabel ta buta malesa riba hende. Ya ta debí na diabel, ya, ku a kuminsá ku su guera kontra di Dios, ya, ku malesa a drenta den mundu. So Dios no a buta malesa den mundu, Dios a buta pa hende ta felis, kerido oyente. Anto awe, kerido oyente, Dios ta usa e ministerio aki, médiko misionero, pa kambia, ya. E tristesa di nos hendenan den alegria, kambia tristesa den alegria, kambia lágrima den baile, kambia desesperashon den speransa ku e suplimentonan di bio-naturista. Dios ta bon, kerido rumannan. I awe meinta mirando ya e desaroyo kon mundu ta desaroyá. I kon tur kos ta bai purá purá, lié lié. Bo ta para kinanan, bo ta papia ku un hende lié lié te na China. Bo ta para kinan papia ku hende na Hulanda mesora, papia ku hende na Merka, papia ku hende na Vietnam, papia ku hende na Estados Unido, papia ku hende na Afrika. Ya, rápidamente tur kos ta bayendo, ya. E mundu ta bai rápido i hende tambe ke wòrdu saná rápidamente. I bionaturista teniendo kuenta ku hende ya no tin pasenshi mas pa tarda ku malesa, hende ke kura, anto no awe so pero mesora, e minüt aki. Anto bionaturista teniendo kuenta ku esaki nos a buska e miñó suplemento pa kita tur bo dolónan den ménos ku un minüt. Tur bo dolónan ta bai. Nos tin e testimonio di esaki, anto e pueblo a gosa e suplimento aki, el a yam'el e mama ku yu. Ki mi di e mama ku yu, kerido rumannan, ta sanando tur hende, tur hende. Sí, e ta kita bo doló rápidamente, tur bo dolónan ta bai. I nos tin testimonio di esaki awe meinta. Kerido rumannan, di un persona ku a usa e mama ku yu i mesora su doló na bai. Tur doló ta bai, doló di lomba, doló di heup, doló di rudia, skucha bon, doló di artritis, doló di reumatismo, artrosis, osteoporosis, wesu gastá, doló di garganta, doló di skouder, doló di brasa, doló di heup, doló di enkel, doló di pia, Tur doló ta bai, anto kon rápidamente, den un minüt, tur doló ta bai. Skucha e testimonio aki, e mama ku yu. Bon tardi, bon tardi tur oyentenan. Awe mi ke duna un testimonio di e produkto Mama i Yu. Ta asina ku m'a bin pa mas o ménos un siman i algu pa dos siman ta sinti un dolor Foral ora mi drumi mi ta sintiende, ora mi drumi mi ta sintiele na un, anto ta op parti rèk so mi tabata sintiele na mi bla bin a bin abou na mi pia bèl patras asina ègt parti patras asina di bo bèl bai un tiki asina mas abou. Mi tabata sinti un doló asina fuerte shonnan ku mi no por bira di banda fásil. E ta asina un doló, mi ta ku want'é bai poko poko bira tene, bira poko poko asina. Masha masha doló mes e tabata ta. Dor ku mi ta un fiel kreyente di Bionaturista ku otro liñanan, produktonan mi sa ku ta hopi bon. Mi di laga mi app señor Angel Barsi splik'é mi situashon i kiko mi mester usa. Ora e señor Angel a bisa mi, Nos a caba haña un producto hopi bon cu ta kita tur dolor, mama y yu. Ora e nana show mi pera nan, mi pera pa gana. Mi di cu mi casá pa cumpr'é pa mi. M'a cuminsa bebele charason meinta pasobra e di cu mi meinta bo ta bebe un grandi un chikito, dus mama cu yu. M'a bebele charason meinta, anochi show nan m'a subi cama ke cu anai. Mi ta papia ku mi yu muhé, si el a bin banda mi riba kama, mi ta papiando kuné asina ki mi di kuné, Epa, mi ta sintiendo e doló manera mi ta sinti sa sinti. E di, Mama, stoi nek, ta un biaha so bo bebe koe ku bo ta bisa ku mi di kuné, si ya, si e produkto ta bon, ta bon e ta. Anto, niun doló mas. Dus, mi ta rekomendá tur hende, si bo tin doló, bo tin artritis, bo tin doló di artritis na bo kurpa, donde sea ke e ta, Bai kumpra bo mama i yu pasobra e ta bon, el a yuda mi. Bo a tende lei, bo a tende ki e yu a bisa, Mama, stoi nek. Den asina li e doló a kita. E mama di kuné, Si, si ta bon e ta, ta bon e ta. Asina li e ta traha, kerido rumannan. E mama ku yu ya den mes momento e ta kita tur bo dolónan. Nos tin mas testimonio di e mama ku yu. Skucha, interesante, kerido rumannan, sumamente interesante. Moro bon dia mi ruman den nomber di Dios sigur sigur. Wel mira aki e mama cu yu aki no el a pone mi para ketu ketu mira aki mi ruman mi no tin niun dolor mas niun dolor di rudia niun dolor di heup niun dolor di brasa niun dolor mi ta cana mene un mucha di diesinku aña Mira ki ruman hopi bon e kos ei ta ruman. Mi ta spera no ku Dios a duna ruman hopi forsa, bida ku salu pa ruman por keda hopi tempu pasobra si nos no tin esei nan ta kon nos ta kuminsá ruman. Kon nos tin kuminsá nos tin mester ruman. Anto pa mi pasobra mi sa ruman su remedinan ta hopi bon. M'a bisa pa mi invester mi sèn pa duna E dokternan aki ku seguronan djaki keseinan to e e e remedinan no ta yuda? Awel mi ta investeer seka mi ruman pasobra e remedinan aki ta yuda. Mi ta usa nan wowo será. Mi tin hopi konfiansa den ruman. Hopi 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 konfiansa mes mes. Esta bon esta bon remedinan aki ta ruman Dios bendiciona bo. Ruman ba tende e dama di mi ta sinti mi mane un hoben di diesinku aña kerido rumannan. Bo sa kuantu aña e dama ki tin? E tin 77 aña bai ariba kerido rumannan. Ya, anto ora e usa e suplemento aki, ya, E ta sinti awor manera un mucha di diesinku aña. Ora bo usa e suplemento aki, kerido rumannan, e mama ku yu, bo ta sinti manera bo ta kana riba un gòm, manera riba un spons, ya. E ta kita tur doló, doló di wesu gastá, doló di rudia, doló di lomba, doló di artritis, doló di reumatismo, di gota, di osteoporosis, slijtage, doló di enkel, doló di brasa, doló di rudia, doló di heup, tur doló ta bai, kerido rumannan, doló di garganta, garganta stijf, muskulo, tur esakinan e ta kita, anto kon Mes momento, den un minuut, tur dolor ta bai. Nos tin mas testimonio pa bo, kerido rumannan. Anto pa e hendenan ku a lo buska bo mama ku yu, na Bionaturista so bo ta hañ'el, kerido rumannan. Na Bionaturista so. Anto Bionaturista naturalmente ta keda na Rio Canario. Na Rio Canario, sea pegá ku e pòmp di gasolin di Vandis, e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Ora bo para riba e parkeerplaats di e pòmp di gasolin chikitu di Vandis, bo ta rèk bo man asina aki, kasi kasi bo por mishi ku Bionaturista. Asina serka, asina pegá e ta ku e pòmp di gasolin, serka serka, pegá pegá ku e pòmp di gasolin di Vandis. Kaminda ántes tabata ta Hotel La Pè no? Bo ta kòrda Hotel La Pè? Einan bo ta haña bio na turista pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis na Rio Canario. Nos ta abrí for di djaluna te ku djabièrnè. Nos ta bri di nuebe or di meinta te ku mitar i un di merdia i di dos or di atardi pa seis or djatardi. Kerido rumannan, pero djabièrnè nos ta habri, nos ta keda habri te sinku or. Djabièrnè nos ta habri mas trem, nos ta sera mas trempan, sinku or. Bini awe mes pa bo pasa kita tur bo dolónan. Pa e weekend aki bo no tin yun doló. Ruman, no tin mester pasa nochi ku doló. No tin mester mas. Ya? No tin mester keda sufri, keda sin por drumi anochi pa motibu di doló. Ya? Bini na Bionaturista, buska bo mama ku yu i mesora tur bo dolónan ta bai, kerido rumannan. Nos tin mas testimonio aki nan. Bionaturista tin e suplemento tambe, e gel, gelito, bendito. Esaki ta e gel di mas miyon na mundu. Bo ta unt'é den un minuut. Ki mi di? Den un minuut tur bo dolónan ta bai, kerido rumannan. Gel, gelito, bendito ta un krema. Bo ta di su un te, asina aki kaminda bo un te, e ta kit'é. Tur doló ta bai den ménos ku un minüt. Kerido rumannan, milager di Dios, krema di Dios, ta na bio naturista so bo ta ñe. Skucha e testimonio aki pa bo mes. No ta nos ta bisa, ruman. Ta e pashènt, ta e kliente mes ta duna testimonio kon lié su dolónan ta bai. Skucha e testimonio aki. Skucha! Bon dia bon dia mi a kumpra djaluna djal djelito bendito seka señor Barzi e produkto ei ta un produkto ku ta hasi milager ma hunterme mi rudia mes momento e doló a pasa Kiko di? mi Kiko di? tabatin Kiko di? Kiko di? Skucha bon, kiko di? Era un te na su rudia, kiko a pasa? Kon liye? Skuch'é, pa bo sa un bisa ku ta ami di. Ta e kliente mes ta papia. Skucha ke di. Un produkto ku ta hasi milager. Ma hunterme mi rudia, mes momento e doló a pasa. Mes Mi momento. tabata tin un doló den mi heup. Huntele anochi, lanta mainta, sprinchi sprinchi, bon bon, sin nada di doló. Hopi bon produkto. Ruman, mi tin ku laga bo tende atrobe. Kaminda e ta bisa bo, mes momento e doló a bai, kerido rumannan. E kos aki ta un milager pa deportistanan, pa hende grandi, pa mucha. Nos mester tene den kas, kerido rumannan. Bo dal bo kurpa, bai un sla, ba dal bo pia, ba dal bo heup, ya. Òf bo tin artritis, bo tin reumatismo, òf bo tin gota, kualke problema ku bo tin, kualke doló ku bo tin, kerido rumannan, e gel gelito ta kit'é mes momento, den ménos ku un minüt, den ménos ku mei minüt, e ta kita tur bo dolónan. Esaki ta e rèkòrt Ku bionaturista tin, kerido rumannan. Esun ku ta kita e dolónan mas lié ku tur otro na mundu. Gel, Gelito, bendito. Skucha e testimonio trobe. Bon dia bon dia mi a kumpra djaluna gel gelito bendito seka señor Barzi e produkto ei ta un produkto ku ta hasi milager Ma hunterme mi rudia, mes momento e doló a pasa. Mi tabata tin un doló den mi heup. Huntele anochi, lanta mainta, sprinchi sprinchi, bon bon, sin nada di doló. Hopi bon produkto. Kerido rumannan, Gel Gelito Bendito solamente obtenibel na Bionaturista naturalmente na Rio Canario. Pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vrandis na Rio Canario. Kerido rumannan, Bionaturista ta habri di djaluna te ku djabièrnè. Nos ta habri di nuebe or di meinta te mitar i un di mèrdia. Nos ta tuma un pousa habri bèk dos or i sera seis or djatardi. Awe djabièrnè si nos ta sera sinku or djatardi. Ke disi bini trempan, pasa buska bo gel, gelito, bendito i kore ku tur doló mesorito. Mesora tur bo dolónan ta bai. Of buska e mama ku yu, kerido rumannan. Bionaturista, trahando rápidamente pa kita tur doló di Kòrsou. Bionaturista, ta einan bo mester ta. I nos tin mas testimonio pa bo mira kon e yerbanan di Dios ta kura hende rápidamente, kerido rumannan. Bio bio naturista es salud. Bio bio naturista es alimentacion. Bio naturista. Mi ta un fiel cliente di Bio Naturista. E ta yuda nos bon cu nos salud. Dios bendiciona e lugar aki p'e sigui yuda nos. Esakinan ta clientenan satisfecho Di bio naturista kerido rumannan. Saludos! Mi ta un cliente di Bio Naturista. Pareu cu un hende mester hik ke tin dolor, mesora mi ta bisa nan pa bai Bio Naturista. Eso! Y kerido oyente, Bionaturista haciendo furor aki na Kòrsou y rònt mundu. Bionaturista na Rio Canario bo mester ta. Nos tin testimonio tambe, kerido rumannan. Hopi testimonio tin di Bionaturista. Nos tin tambe suplemento, ya. Pa hendenan ku tin problema ku suku, e ta kita kita e malesa di suku. Kerido rumannan tambe tene un testimonio ki dana di e mihó suplemento na mundu, uña de gato líkido, bionaturista bo ta ñe. Skuch'é, esaki e ta prevení tur malesa. Si bo tin un malesa, e ta kit'é. Si bo tin malesa di kanser, e ta kit'é. Malesa di ambei, di tripa, di stoma, di igra, di nir, ya, cualkier dolor, kiste, pipita na pecho, pipita na matris, unda cu bo tin kiste, ya, tur e malesanan e ta kita, e ta bon pa bo wowo tambe, pa bo bistanan, tur cos e ta drecha na bo curpa, si bo tin un malesa ta bini cu bo no sa di dje, e ta kite. Scucha e testimonio aki, kerido rumannan. Sí, mi a usa e e e uña de gato di bio naturista. E ta hopi hopi bon pasobra mi ta sinti un cambio den mi salud, den mi salud di mi bida, di mi di mi curpa cu mi tabata pensa cu ya ya mi ta malo mi ta sinti un cosa pero ora cu awor cu mi a us'e mi a haya energia. So antes mi ta drumi anochi, mi ta lanta mi madrugá, mi ta keda lantá, despues mi ta bolbe pega soño, mi ta lanta meinta kansá, mi tin gana di lanta for e kama, te banda nuebe or, dies or mi ta lanta for e kama. Despues ku mi a us'é, shete or mi ainda, ya mi ta kla pa bai afó, bai buska koi hasi, ke bende el a na mi hopi energia i. Mi ta sinti dolor di stoma, ke men kimamentu di stoma i kimamentu di stoma tambe a pasa. Ami tabata pensa ku ta mi ta tin mi suku, mi suku lo ta ta haltu, ta p'esei mi ta haña kimamentu di stoma, pero ora ku mi a usa e kos aki ya mi a keda usa mi suku normal i mi ta sinti ku a tin un kambio den mi den mi salú, mi bida ta bai hopi bon. Apesar mi ta mi ta kosturende si por kumpra e e. Uña di gato, bebé manera e ta pone riba e etiketa, e ta bai bon. Kerido rumannan, e meneer aki tin 83 aña. Bo tende ke di? E ta sinti malu, e ta bai dòkter, dòkter bisa no sta haña nada, bo ta bon bon, no ta mira niun malesa. E si ta sinti malu. Anto e usa e uña di gato, anto e ora si era bira sprinchi sprinchi, e tabata lanta dies or di meinta antes yen doló, awor ki fei shete or di meinta e ta bula lanta sprinchi sprinchi buska koe hasi den kura. E uña di gato e ta mata tur malesa ku ke bin, asta kanser, kerido hermana, manera di bisa bo. Tur malesa e e uña di gato aki ta cura. Ya nos tene djaluna meinta bo poñele, djaluna meinta busca bo uña di gato likido na bio naturista y core cu tur malesa, kerido rumannan. Asina aki nos tin un testimonio mas pa bo aki tambe, ya. Ya, asina aki nos a yega na fin di bo programa Medico Misionero Bionaturista, nos ta invita bo ya pa bo pasa na nos tienda ya, kòrda ku nos tin suplementonan pa suku, kòrda nos suplemento DNA B ta kura bo di suku, ta bai nivel di suku mesora, tin hende ka kura kuné kaba, tambe nos tin kòrda e maca negra pa bo mente, hendenan ku ta lubida, kòrda riba e kamu kamu. Ya ku ta ku ta kura bo di covid, e ta prevení tambe ku bo ta haña e virus di covid, ya. Kòrda nos tin suplemento pa baha peso, kòrda riba e vari pa sirkulashon di sanger, nos tin suplementonan tambe pa skelklier, pa nir, kòrda riba e drùpelnan di wowo, di wòrtel ku aloe. Kòrda riba e suplementonan pa saka gas for di bo kurpa. Hendenan ku tin tripa será ku no por bai af tambe na drechi. Pa hendenan ku tin problema ku menstruashon, ya, nos tin pa prostat pa kabayero tambe, hendenan ku tin sanger abou, hendenan ku tin problema ku migrèna. Tur esakinan, kerido ruman, hendenan nos tin kòrda hendenan ku tin piedra na nir. Tambe pa hendenan ku ke krese kabei, ya nos tin e kolageno tambe esun ku tin biotina den dje. Tur kos pa hendenan ku tin kolesteròl haltu, ya, preshon haltu. Bionaturista ta bon ekipá, ya, ku suplementonan di mas alta kalidat, konfiabel i sigur. Na Bionaturista na Rio Canario bo mester ta. Si, i kòrda ku awe tardi nos ta sera Sinku or, nos sera mas trempan sinku or i djasabra ta sera, tur djasabra ta sera, kerido rumannan, ke desir buska bo suplimentonan awe awe, awo awo, pa bo pasa bo weekend felis felis na Bionaturista bo mester ta. Pasa un felis dia, si nos ta invita bo pa keda den sintonia di bo Radio Delta. Pa e siguiente programacion si cu nos amiga y colega señora Marjorie Noor manera e sopor cu musica varia, romantico, balada, musica alegre, musica dushi, musica pa pone bo goza, sinti bo bon, pa trankilisa bo tur manera bo ta hele. Bo mesa manera Marjorie Noor. Eso por. Pasa un feliz dia y chau chau. Dudui. Ayo. No perde speransa, prome ku Dios duna bo un palabra. No perde speransa, prome ku Dios duna bo un palabra. Maske bida a bira duro, maske tempu a bira skur. Maske pueblo ta lamenta, no perde speransa.